Nagbabalik ang tabang ora mismo mga kaaksyon. Kung rumdum giraray nindo si Baby Kiel, Baby Kiel, itong 6 months old na igwaning epilepsy na nagpasiring digdian sa iyang ina para maghagad ning tabang sa Action Co Center sa tabang ora mismo kay Congressman Saldico. Natawa na po na kahagadan kan sa iyang ina na mapabulong kaya ayan partner, nahihiling mo. Kung di ko nasa sala partner, iyo yan so ina na grabe suhibi. Kan pigi-interview Iba ta. kasi partner pag Na magurang ka. medyo napahibi man nga ni ako. Yeah, parehas Nadiit kita, ka naman na. Iba kaya partner ang kamatayan pag ang ina ang di pa So nagtataraban gusto sa mong iyang sabihin aki. partner, ora mismo pagkatapos kay itong intervista tadigdi, Inibahan ka inibanan mo partner. inalalayan nindo. Pasiring sa So, ina. DSWD para makahagad ng tabang, financial na ayuda. Kaya yan partner, ora mismo nakakuha po siya ng cash assistance from... Itong aldaw itong mismo. Yes, oo. So ayan, pagkatapos kayan partner, inibahan mi naman, magpasiring duman sa butika. Nagbakal na partner nin bulong. Ayan, Iba kaya partner ang kamatayan baga na ang aki mo, di pa nakakataram para magtaram sa imo kung anong makulog. At saka yan ang patunay partner na digdi sa programang inikan Action Co Center and Ako Bicol Party List ni Congressman Saldico, day pigpapabayaan sa mga naghahagad din tabang. Talagang pigiling ko, kung paghali digdi, inibanan sa DSWD, Patunay yan partner. inibanan sa butika. Nabakusa na hanggang digdi Ano, studio. inatud pa nindo pauli? Inatud mi pa partner hanggang pauli. Door to Ayan. door. Oh. Ayan, may bulong Imagine na. mo partner, so prescription napigtao sa iya kan doktor, pirang bulan na partner, daday niya nababakal. Dahil niya nababakal. Ito ang primerong pagkakataon na nabakalan niya nin bulong sa aki niya. Correct. Kaya labian kaugmahan ni mama niya na nabakalan sa iyang bulong. O, yan partner. Francia ang pangaran Francia. kayan. Francia So, Luna. Ayan. So dawa puro paano, talagang Inayudahan, sugabos partner. na medyo kamunduan niya, pagsakit niya. Kaya nga ni binuhos niya sa paggibi. Talagang daing-daingon yan, medyo natrangkiluhan na Kung siya. dati partner, sige lang siyang pangagad baga, kung kaysay siya maagad ng tabang, dahil niya aram kung saan siya madulok. Kang nagdulok siya digdi partner sa Action Co Center, ayan partner, natawan sing solusyonan sa iyang problema. Inatud pa yan sa indang harong. Yan mga tugang ang pigsasabi ta digdi sa programa na realidad ang pagtabang sa mga kapwa Bicolano, ang pag-alalay sa mga kapwa Bicolano, hali po sa puso ni Congressman Saldico and kan Ako Bicol Party List. At yan, sa samuya pong pagbabalik, may makakaiba na naman kita partner, bakong may problema. Kundi ang makakasabay ta, so nanggana ed makakaresibi nin sorpresang regalo. Para mo partner, dati sabi niya kasubagutan nakaulay ko, pag-una ko nga, iskam ma'am. Pag-una niya iskam. Ngunyan ang patunay na totoong-totoo ang pakonsuelo, sorpresang regalo ni Congressman Saldico sa pagbabalik kang Tabang Ora mismo.